Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Enes'le beraber şeye gideceğiz. Orman tapınağını bulmaya çalışacağız, değil mi Enes? Evet. Hadi aramaya başlayalım. Enes ne duruyor öyle? Bilmem. Hadi ben seni takip edeyim. Tamam. Nereye gideceğiz? Bilmem. Nereden? Orman tapınağı nerededir? Bence şuralardadır. Tamam, gidelim. De Enes, biz bir kere bulmuştuk orman tapınağını. Değil mi? Evet. Aa, buldum. Gel gel. Evet. Arkadaşlar, orman tapınağını bulduk. Hadi Enes, ilk önce girelim. Arkadaşlara orman tapınağını göstermiş olalım. Nereden geleceğim? Gel Enes, buradan beni takip et. geldim, tamam. Arkadaşlar, altta şey var. Bizim meşale. Altta tuzak var, değil mi? Evet. Yani ona göre bilginiz olsun. Altta tuzak var. Orman tapınağında hiçbir şey yok. Gel Enes, meşale Evet. koyalım. Ama bir şifre gibi bir şey var. Onun bir yere açıldığını düşünüyorum. Ben hemen meşale alıyorum. Tamam, sen ala dur, ben de inem. Aldım, geliyorum. Yürü. Yürü sen. Koy meşaleye. Koydum. Yürü. Enes, dikkat. Bakın arkadaşlar, şarteller var. Hepsini indir Enes. Aha, bir yer açıldı. Tuzak. Bakın arkadaşlar, bakın. Ben Burada gizli tuzak var, bakın. Gördüğünüz gibi. İple bağlanmış. İple bağlı. İp de şurada, bakın. Burada bir redstone sistemi var. Evet Sandık arkadaşlar. Sandık Enes. var. Ha. Arkadaşlar, bir tane daha bir yere gizliydi ama. Ha bak burada. Ben Arkadaşlar. redstone sistemini bozdum şu an. Tamam. Aha, çeşitli. sandık buldum. Ne? Bak, sandık buldum. O gizli sandık. Demek burayı açıyormuş o şeyler. Evet. Adamlar çakal Enes. Ben olmasaydım haberin yokmuş. Vallahi. Tamam, hadi onları da sana. Yok almayayım. Şimdi burada bir redstone sistemi var. Arkadaşlar, burada yine. Aha, burada bir tuzak var. Hani? Bak. Geliyorum. Buradan itiyormuş bunları demek ki, Ne? anladım. Bu sistemi anladım. Buradan bir şeye basınca bu şifreli kapı bunu itiyormuş. Oha arkadaşlar. Adamlara bakın be. Minecraft kurucusu çakalmış ha. Enes, hadi Vallahi gel ya. gidelim orman tapınağına. Tamam. Arkadaşlara yeterince gösterdik, artık planlı gelirler buraya. Ha. Dur bakayım. Şuraya. Aç! Ay. Sandık mı var orada? Yok, o bizim az önce aldığımız sandık galiba. Ya düştüm. Dur, ben üste Ne çıkacağım. olur. Tamam, sen git. Ben ne olur ne olmaz diye bakayım, evet. Bizim sandık. Çık. Arkadaşlar, yine su üstte çıkıyor. Çıktım. Ne var? Aha. Hı, Buraya bildiğin kare kule gibi bir şey. tamam. Kare kule. Şimdi Enes, nereye gidelim? Bilmem. Şimdi bitirelim videoyu. Tamam. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Like'a 1 saniyenizi ayırıp like'a basın. Yorumlara da açıklayın. Arkadaşlar, ve bye bye. Arkadaşlar, bye bye.